Shalom. Horas madihita saluhutna. Alanay pukaw tama parminggota di bagasat tikyon. Tapasada marohata. Tapuji matuhata maredehita sian bukwede nomor 15 ayat sada saat rodi ayat 3. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tod di parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Madok mauliate mahamu diamay, na mga rorohita siyan gonggoman ni hahulomon, jala na pasautok hita tubagasan harajaon ni anakna haholongan ni rohanay. Haleluya. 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 Martang yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di banua gijang, di papatarhodo dirim marhite-hite hatami, nang dohot dohami di halomohon roham, marhite sian panesami di dosa nami. Atong papatar madirim turohanami, asa hutadahami ho, jala asa hutang iyon hami soram, jala asa hujalohami tod di perbadia, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Tangion hamuma patik ni debata, ima sian patik parjolo sahat tu patik paupaton. Patik parjolo, ahudo Jahoba debatam, ninna debatata, dang jadi marakup au bahenommu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganaommu jala dang jadi sumanommu, manang aha nani badua ginjang, dohot na di badua tongaon, rodi na di bagasan aik na di toru ni tano, yanggo tunggabe si sobaon, manang siuluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goar ni debata, yanggo soture dalan na, ay hona uhum na dosogot akka na marsineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dinaunom ari maulahamu nasa siulamu, alayanggo ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dan jadi homangula anggo dinasadari, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahammu, rodi isi ni hutani halak pe na magebati hutam. Ay dinonom ari do di toppa debata, langit dohot tano dohot laut, dohot nasa isina. Dungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di bahini do umbahin na di pasu-pasu debata, ari paradianan nai jala di parbadiai. Ido sahatna, rak mangidogogo mahita tu debata, laho mangulahon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoi mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Dijago Yesus na berdosa, na mangarsak olong sai, na mangundungkan inaroha, ninambay na nasa sude, alay dito gumagawon, dijakon Jesus sa awon. Dardosa na darsongsol bagi, na pojot rohasi tutu, uhut na ulo manopoti, dosa na iman say burju, Indonesia putih suci, asa paluan rai. Tatopoti madosata, martang yang mahita. Ale Tuhan debata, amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan, sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor, na manguhumi hami jolma manusia. Narodo hami tu jolom manopoti dosa nami, akan nahula hami marhite sian pangalasyon nami tu patikmu, ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narway, nagsian pagkatayon nami naso ture, rodi pangalion nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo honauhum hami ala ni dosa nami i, alay natarsol-sol bagi do hami nuwaeng ala ni i, asima roham di hami ale debata nami.
Pardengkan bahasa jala para si roha doho, ala ni anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saya sama dosa nami saluhut na, jala suruh matod di perbadia turohan nami be, asa terbain hami mengeluiho, di bagasan hati goran dohot habadiaon, gabe saat kami Tuhan uluan na sora suda, na pinar bagabagam, diakan na persea di anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hasesan ni dosa. Songonod do hata ni Jehovah. Unak ko mabiar ay audo siluluhok ko. Nunga pola hujo guarmu au na punaho. Hasangapun ma di debata na di gijang. Amen. Tunggamu baru aku dibentuhi, Dung Yesus maringan dia. Nunga sonangan tungga berogi, Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Tung nasonang doa, dung tu Yesus Allah, dung Yesus maringan dia. Haroro na utagam dangum tae, dung Yesus maringan dia. Dohot ang maparto at isang pusi, dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung Yesus maringan dia. Dung nasonang doa, dung tu Yesus Allah, dung Yesus maringan dia. Tabigema hata ni debata. Na pinasaha tuau, pature-turehon hamu. Ay sa hutaringoti nakiningan. Laho majahay, dapat tibangon muna pangatusiku di halomion ni Kristusi. Dang di papotohod dopei tuak anak ni Jolma dia kasudut na jolo. Alay nunga di papatari nuaing tuaka apostel na nabadiay dohot tuaka panurirang na di bagasan todii. Paboa, dohot dohala perbegu gabedongan panean jaladongan sadaging, dohot dongan satohap di baga-baga, na di bagasan Kristus Yesus, marhite sian barita naulii. Naunggabe parhalado ni idwaw, siyan pangalehon ni debat. Tuahu naumet-met sian saluhut akka nabadiay, dilehon asin roha, mamaritahon tu akka sepelebegu, hamoraon ni Kristus naso hadodoani. Jala patarakon pangalahon ni tohonan di hahomioni, nabuni siyan mula ni mulana di bagasan debata sitopa saluhut. Naing mamarhite sian huriay di patadahon, godang niragam ni hapistaran ni debata, tu akka namar mulia, Bagasan Kristus Yesus tuhatay,
marhite-hite Dapot hita hiras di roha dohot dalan masuk di bagasan roha napos nama kaporsiai ibana. ido sahatna mertua doakan atau mangihon hata ni debata jala nau peopsa. Amen. Mari tanah pulih nasihat Tuhan Yesus sayang nonong aki. Aidang adung iroki taso ini alana di tanah Galilea nang besodung bersalah ujalo amonang ali ai taha tidak ko mahaporsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion, rak mahitamadok. Au porsea, ido ama pargogo na suhatu dosan, na tumopalangit dohotano. Au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, nagabe-gabean siantor di perbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panguhuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinorsilang na tuat tubanua toru dung ditanom na mulak mangulu diari patuluhon na manaik tu surgo lau hudul tu siamon ni debata Jehovah amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sogot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di perbadia, jaladong sadahuria na badia, hatopan niala Kristen akan na badia, dohot dihasisani dosa, dohot dihatai na madok, mulak mangulu dosogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amen. Tikting di Minggu Parjolo dung Epipanias 7 Januari 2024. Na Parjolo goar ni Minggu. Goar ni Minggutta sadarion ima Minggu Parjolo dung Epipanias doho tema Jehovah do napaluahon. Napaduahon nanaeng marbagas tikting paduahon. Naeng majalo pasu-pasu parboga semma, Martin Selpano si hotang, anak niamata be si hotang nahinan, tubuh ni inata mastiur boru napitupulu, ruas ni HKBP Depok Sada Resort Depok, Wik Philadelphia. Dohotorowanna Anya Leoni Andarista boru hutasoit, boru ni amata Antoni padapotan hutasoit, tubuh ni nata Astrina Imelda ruas ni HKBP Serengseng Sawah Resort Serengseng Sawah,
Pamasu-masuon di hari Sabtu 10 Januari 2024 di HKBP Depok Sada. Napatuluhon rapot huria. Di hari Sabtu 10 Januari 2024 pukul 10.00 WIB maringanan di GSG lantai Sada patupaon na do rapot huria HKBP Depok Sada ni dohotan ni utusan ruas sian ganup wik pertangyangan lao mangarang-rangi dohot pahoton program dohot anggaran ni huriata tu tahun 2024. Napaupaton sermon parhalado. Sermon parhalado HKBP Depok Sada pamuhai di tahun 2024 ima di hari Selasa sia Januari 2024 pukul 10.00 maringanan di konsistori. Napalimahon pilihan bulanan. Hurian itu hatta parhalado HKBP Depok Sada pasahaton mauliate tuganup ruas ni huriata naong pasahaton pelean iuran bulananna di pasu-pasu tuhatta ma peleani nang ruas na pasahaton. Rikot naing pabotohon nami ia bilangan ni ruas na pasahaton sahat tu bulan minggu baduahon di bulan Desember 2020 ia godang ni ruas na pasahaton pelean manang iuran bulanan na hurang lebih 40% sian sadok ruas ni huriata. Marhiteon huso soy hami matusude ruas ni huriata lao pasahaton pelean manang iuran bulanan lao mangurupi akan narikot sipatopaon di pakobasion ni huriata. Taingot mahatani debat tuhatta nama dok ganup nanyodjar ni rohana unang ma sian muruk manang sian nasotar jua ai dihaholongi debatado nalas roha mangalehon 2 Korintus sia ayat 7. Napaonopon klinik HKBP Depok Sada mamuk kasadarion Minggu 7 Januari 2024 pukaon nama klinik HKBP Depok Sada mamuka pukul 7.00 sahat tu pukul 12.00. Napa pituhon tikting nasojinahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite oya wik partangyangat tabe. Songonima tikting masa di huriata di bagasan mingguon sai di pasu-pasu tuata may tau sangap di goarna.
Dami ni dibatana sumurung sian saluku narohan. Imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marihita saluhna. Selamat terbaru. Dihamuna donga saha porsiaon di bagasan Yesus Kristus. Omma minggu parjodo di hita di tahun 2024 alani bare tanauli hatani debata mabor hati hita mamasuhi tahun 2024 di minggutta na parjodo Epipanias natar surat di 2 Musa bidu onom ayat sada sahatu ayat walu tangyo kamu ma hatani di bata. Dungi ninna Jakoba ma tu si Musa. Ido mu ma annong si bahenokku tu Raja Parao. Ai marhite-hite tangan na gugo loason na mahamulao. Jala marhite-hite tangan na sugugu o jaron na hamu sian tanona. Aku ni didok debatama tu si Musa. Aku do Jakoba ninna. Jala hupapatar aku tu si Abraham, tu si Ishak, do tu si Jakob. Margoar debata nasun hinagugu. Alai dang di paboto-boto nasida yang goarku Jakoba. Hupahok dohut pada kutunasida. Mangalehon tunasida tano Kanaan. Tano pai solatan nasida. Jalanunga hutangihon anggu-hangguk ni hala Israel. Aka na pinatoban ni hala Misir. Jala marningot aku di padak. Di baheni pabua matuhala Israel. Aku do Jakoba, jala parorok kudo hamu sian aka ulaun rodi. Ni hala Misir. Jala paluok kudo hamu sian parhato banun nasida. Jala tu busok kudo hamu marhite-hite tangan natol-tol. Dohot marhite-hite aka uhum godang. Jala ainok kudo hamu gabe bangsok. Aku gabe debatamunam asa diboto hamu. Aku do Jakoba debatamunam. Na parwar hamu sian ulaun rodi di Misir. Asa hutogiok kamu tutano na kumang makul lehonokku tu si Abraham. Si Ishak doho tu si Jakob. Lehonokku may bahin partaliam muna. Aku do Jakoba. Ido sahana. Hurian itu hatta na hinakolongan di bagasan Yesus Kristus. Palua ko jolma. Ido sada misi ni debata. Olo rotu portibion. Molo marpesta Natal kita. Di minggu nasalpu. Sada pisi doh misi ni debata doi. Nang gabi ro ibana songo jolma ima palua ko kita. Paluaho kita sian parhatobanon. Paluaho kita sian akadosa. Paluaho kita sian hisap-hisap ni daging ta. Ay ternyata dang boy hita malua. Ala ni dosa ido ben na dang tarjalo kita haluaom. Jala ala ni hisap pisah ni daging taido ubay na dang tarjalo kita
haluau. Saya tahu lo hidup akan hisap-hisap ni daging tai dia kebutuhan. Saya tahu lo hidup mangulah dosa nunga taboto haja hato ni ala ni hisap ni pamatang to ala dang boy i manakeng tao tapi gabedang tarjalo hita haluau ni. Lau siro na nang berengot tadi makadonga sahapor siam di bagasat turpu taom. Narode bata mangdoktu si Musa di 2 Musaon songon buku Exodus buku ima haluaon nang rode bata ima nakalingani mabege anggu hangguk ni bangsoi di ayat 4 di ayat 5 nunga hutangihon anggu hangguk ni bangsoi saya sudah mendengarkan jeritan umat. Aku pinang ngapala hubotong. Aharo angku-angku ni bangson. Sutung dosong kalak batak mangangku rupani. Aku among. Alania cik inda to cik marupani uluna. Mana cik pamatang na aku inong inna kan. Ka mangangku dong. Dakai do aku tulang dakai na. Lapatan na bahasa lagi do aku tulang. Kurang burjura ro tulang nai. Ayang go burjura tulang nai. Saya tordohon na do aku tulang. Alai setor moloro rupani sahiti itor yang gukod dom. Agu inong do agu amang. Dako bawa torpani baka ama di son. Arak dako holana rupani holana roti pusing. Mana haci ulung. Ay tor manganggu rupani itu. Tororo inaton. Sehira hona mana porsu siananggu hanggu minna halakan. Lubisiani ninna warupani. Nanang idau ta ima manganggukom. Ima na kay pasahaton jeritan itu. Alailas ido nang taida di bagasat turpuko. Ahado jeritan na pinabuani. Bangsoi nani ida ni dibata. Ternyata jeritan umat itu Allah ketika mereka imanakangani gabe di parhatoban kerja paksa rodi si pangano Peter Batas si inu Peter Batas basadok penderitaan ma mengerikan maningo marupani ido halak na mencerit jadi molo seolo halak pebuah kolsona tu jolma na nangiri dunguluni hape romu seme hita mangalusi ale pebuah rupani oh ida tu kacik donain huilala ahir lai aida imara hacitina kulala aha bisul hunai naso behimala ida nasai kiri bisulmu ai bisul hunasau nina rupani setok ubelga bisulna iba buah holsona doh jeritan na tuita alai tope hita muse dang na ngamele solusi laos bawahon holsot tarotong ujunga rak sudima holsoan alai yang di bagasat turbukom bahwa Tuhan ternyata marnida holso di bangsoi jeritan umat itu ketika mereka iman akangani nunga palatung pebe mereka sudah begitu menangis alania. Memang karuan tu kebat do pertumbuhan ni bangsa Israel. Bahasa tu kebat jala na bahasa ikut di perhatu bakal laki di Mesir. Memang dang diingok bangsa Mesir biharwa burjuni si Joseph jala memang karuan naso apala tu biharwa songo si Joseph seorang pemimpin bagi orang Israel. Ainong mati si Joseph lebih 150 tahun, 470 tahun malaki di perhatoban dong mate si Joseph dangbe adong holong ni rohana sida tu bangsa Israel. Bakal diberek iman akalingani gabe marlipat-lipat gada do gudang ni bangsoi. Alania bapola lobi 3.000 bangsoi alani mabir mahalak Mesir, mabir maraja Firaun. Ala lemmer taba-taba songo kalak batak do Israel ay halak batak kan ay filosofi halak batak 10 maranakon 10 halak batak rupani molo maru pasa maranakon 10 pitu marboru 10 nom ito to ay karaka persinabung ito din asa tubuh ma maranakon 10 pitu marboru 10 no bayo kamu inay majo sedia me tolu molo hamu olo manu tolu
Bah, hawine. Alai, bah, hebat dorupanya leng kolak batang sorna sorna beho boto, 30 tahun. Beselaki berpalingai hamur inata tuau. Iburu kiau. Ala nunga opat, bau nang pola gabi honiku. Bau tahu ma asal mah ho hamilin na. Lapatan nanga atong dimuruki berpani. Hape nanang idota songo bangsa itu pesat pertumbuhannya. Songo bangsa itu akan bertumbuh na sida. Gudangnya na konna, gudang lasdo rohani. Jalai do mabiar. Raja Parau. Ketakutan Raja Parau semakin bertumbuh. Lam gudang nasida, lam gudang mertubuhan. Sehingga mereka dipaksa gawe kerja ruri, mereka disiksa. Ai halak batak pe kodohono de bangko songoni berpani una pola dua bila perlu walu 10 ningom ma las doroa di si ai bapa dita pe las doroa gudang nididi gudang makka tidak kona porsiam gawe makkoro kapasu-pasu di alaya ko di bagasa turpu tong natai darupani imana karinganing siksaan yang mereka lakukan tu bangsoi gabe dang adongbe masa depan dinasida Roma pabuahon Roma debata madok tu si Musa tidak ma ayat sadeng dungi di dok debata ma idau muma anong si bahenoku jalata dau muma di dok debata aku do Jakuba saya tonga sadar diri do si Musa. Ai boharo benokku mebobang soon. Ai didok nakengani di ayat welui. Ai soni tangihon. Satu ayat 10. Ai soni tangiho bangsoi au. Boharo benokku mebobang soon. Ai na terdok bangso ahari dok bangso Israel guarna. Bangso si jogal rukung. Bangso na tegar tengkuk yang susah mendengar. Di bawah si Musa doi, keterbatasan Musa adalah membawa umat Israel buhano benokku pasahatok katami. Alai hatani di batana kemado pabuwa majo. Dokma tu bangsoi di ayat sadat doi. Paloas ma pabuwa matu nasida imana karingani patu bege komma nungaro debata. Mabigi anggu-anggu munai, mabigi cerita munai, Tuhan mau menyelamatkan. Nunga dipahosing debatabe muruk nai. Nunga dipalua debata, Roma asini rohani debata, Odo na parjolo na yang berengota, molo didok diso dipata dahon, dipatu begihon, bahwa Tuhan Jehovah Yahweh nakangani nunga ro debata, tutonga-tonga di bangsoi. Pahosikon mabuan haluau ni asa nang berengota di sidia makadonga saha porsiaon nanaing idota asa debatado sumber ni haluau ni alai didot si Musa man di bagasa tupu bohado enok kupalua honi bohado enok kumabobangsoi di ayat tului didot ma nunga kupapatar songo padaku tu si Abraham songo padaku tu si Jakub, songo padaku tu si Ishak. Lapatan ni hatai dia makadonga saha porsiaon bahwa Musa juga menyadari dang ho si pangasahonom unang pikiram, unang kadiriom. Alai patada komma debata imana kaingani nama milik napa sahato padanna tu si Abraham do tu si Jakob do tu si ido pawomu tu tonga-tonga ni bangsoi asa tungmon bahwa Allah memerintahkan Musa kepada umat Israel di ayat 5 1 ayat 7. Di paretaho debatado tu si Musa ima didok di sina kengani Musa mau melanjutkan tugasnya aso nang mabiar ho bereng ma perbuatan Tuhan idama tangan ni debata baino ho palua ho bangsoi la ho mabuan ima haluau dang dapo akal do pikirani alai di baturo debata dui ido nataida ditulah na parjulu saha tutulah na pasapuluoni.
Tangan ni debata na patol-tolhon, tangan ni debata na mabay na kenge asa idaw ni bangsoy. Asa berengon na sida, imahuwaso ni debata marnida, sude sakap na laho paluakon. Na sida siyan parhatobanan. Omma na paduahon berengota dia makadonga sahapor siyaon. Bagaimana kita melihat perbuatan tangan Tuhan mau menyelamatkan di tengah-tengah ni keluarga kita. Amin. Di tahun 2024, di tahun politik, di tahun 2024, ikut dohono tara molo di HKBP tahun okumene inklusif, nagambe tahun tahun berkat, molo di negara tahun demokrasi, bagaimana kita akan menyadari rencana Tuhan, songon tangan di debata lau mamilit, akapar gonggom, nama ngulu kita memilih presiden. Aleuna pola takai kaitor rupani Israel nuaing na di Gaza tu tahun politik tahun tidak perlu kita kait-kaitkan. Dan pola perlu alain yang idota ima tangan di debata asa berengota bahwa Tuhan mau menyatakan kuasanya marhite di tengah-tengah ni bangsa tahun bagaimana akan membawa kesejahteraan. Lausido na parpudi nanai pasahaton di truputatu ita bahwa Tuhan mau menyatakan dia may haluauni dang boy roy molo so siyak kaporsial. Keselamatan itu mau diterima oleh umat Israel dang boy holan rosongoni. Tetapi keselamatan itu Allah ketika imana kangani songon dari Heber 12. Mulai Heber 10 sada 1 Heber 12. Keselamatan itu haluauni ro ikon siak kapor siotado. Di pata dahodo di si hapor siaunido nama buan haluau tu tonga-tonga ni portibio lasok molo kolom ria-ria gabe mabesahi duit kita melukai kita songonido nama kapor siaonon molo tahapor siai hola satonga do kita tidak akan menerima sepenuhnya keselamatannya. Alanima dia makadonga sahapor siaon. Di bagasa turpu taong tung takas madidok nakangani audo mangalehot Tuhamu haluoni. Hanya Tuhan jaminan keselamatan kita. Surgo hasonangani inganan naditai jala ido natapar sita di bagasa nguluta. Keselamatan itu hanya datangnya dari Tuhan. Haluoni rotu hita alani malum di pahosing debata Tuhan sudah mendengarkan keluhatai. Tapasaha matu debata unam pola tu akahala na asing tapabawa holsotai. Unam pola tu tetangga tapabawa hacitai. Unam pola tu halat nasi tetapi ceritakanlah dengan doamu. Pabuah matu debata asa Jehovah na paluaul dungi jala otama tupalta dohot haluau nasian debata. Amin. Martang yang mahita. Mauliate madiho ale Tuhan debata. Napaingoto kami Tuhan marhiti hatam nabedie. Hodo napaluaho kami sianaka parhato bano nidusa. Hodo napaluaho kami sianaka sahit do sianaka holso. Songo bangsomi Tuhan na mangangguhi alani porsukni namasai porsukni na di parhatobani porsukni halak na tarbuangi jalanunga di tatapo Tuhan angku-hangkuk na sida di johoro na posom si Musa laho pabotohon dalammu Tuhan pabotohon hinabalga ni ansin Lohan. Lau sido ng Tuhan di baga sa tikyo di bona ni tahun 2024. Di patado na paruaho kami siya nakaragam ni sakit. Siya nakaragam ni hagaleon. Marhiti haluaw ni Tuhan. Dileo kodo tutonga-tonga ni bangso namin. Dileo kodo ng tugano pami marsada-sada. Sa unak kolso kami Tuhan alai huang kuko kami ma holat tuhodo Tuhan nabuoy mabuat na solot
di roh hadap di pikiran nami, beban hidup kami Tuhan. Alailah sulupo kami do Tuhan di bagasan hatam nabadiyay. Lau sino mabuan bangso Tuhan gabi bangso na balga. Gabi bangso na tarpaso-paso, gabi bangso di tadapur tibion, ala niya kahamawalonido Tuhan. Mereka dipandang dunia ini karena begitu banyak penderitaan yang mereka hadapi. Sehingga mereka menjadi bangsa yang kebal, bangsa yang kuat, bangsa yang berkualitas. Karena mereka banyak tantangan, sehingga mereka memiliki iman yang kuat. So ngoni mana kami ali Tuhan di batang. Molo maragam pe Tuhan wadupi kami di tonga-tonga ni parenggul miton ni ngulu namion. Si pata Tuhan dang tarhatao kami akka hamaulo ni. Alay postur hanami Tuhan di bona ni taunom. Songok katam na patujuluhot tu kami. Odo Tuhan si pangasahonon nami. Odo Tuhan na tol-tol di hadapan nami Tuhan. Tangamu na badiru Tuhan tol-tol. Paluahok kami asal mahohom do martanya kami. Di patol-tol hodo Tuhan tangam madalani ngulu nami. Alani unak karok kami na manirpang syed dalam mi Tuhan. Ala tunggu mosma hutio pami ho. Gomosma Tuhan upangasao kami ho. Asa unggiak mali Tuhan marhite. Hatam na badiay patao kami mardalan di hati uron. Ale Tuhan de bata songonima nang dia kapakobasyon ni Huriam. Nang patupan ni Huriam do Tuhan rapot Huria di hari Sabtuon. Pasu-pasu me Tuhan lau patulus onaka program terlumobi ma di program rencana ni Huriam pembangunan ni Huriam Tuhan. Nang patupan nami ne baru itu ngatongan ni pembangunan fisik ni Huriam do pembangunan rohani ni Huriam. Tulus Tuhan pembangunan fisik do pembangunan rohani ni Huriam Tuhan. Rak mardalan alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Roma ho mangauhon, Roma ho Tuhan madongani. Asa akka keputusan-keputusan nanay kusakapi amin. Boy me Tuhan mabuan hay baruon di taon on di hami. Ali Tuhan de batang songoni masakap ni Ros ni Huriam. Naing mardonga saripi ima si Martin si Otang rak dohot si Ania boru hutasoit. Naing marsaka na sila Tuhan mardonga saripi di hari Sabtu. Homa Tuhan na masu pardongan saripion na sida. Ale Tuhan de bata songoni manang jaka pakobasyon di tonga-tonga ni Huriam. Dewan Kononia Marturia Diakonia. Oma Tuhan na patulus so salu na obarto sakka do lomonoam. Nang ali Tuhan de batarus ni Huriam na tongo di bagasan parsa ito. Bonon nami Tuhan detangyang nami. Ima Tuhan ina nami inang nyonya situasyan boru panjaitan. Hartina sabar boru simatupang. Paimin sitio. Ruth boru sian turi. Asima rohamal itu kan Yesus Kristus marhite tangam munabadiyay. Apeo Tuhan maluma sahit sian pamatangna. Nangros ni Huriam natongon magcalo paso-paso gajang niumur. Ulang tahun kelahiran do ulang tahun pernikahan di baga sa minggom. Saya paso-paso mana sida Tuhan mamilang-milangi ari-ari na pinasami. Asan giyak buhay Tuhani na sida mamilangi kapaso-paso na pinasami. So ngoni maros ni Huriam Tuhan na masihol dia gabeon, na masihol nang dia karokap, na masihol nang dia kaprakarejuan. Terlumobi matu anak karos ni Huriamon. Mulai dana sa tu nama tua paso-paso do tu anak parmaraan. Alay porsedo kami Tuhan di tahun 2024 ibaruma ngulunami. Nang ali Tuhan de batang. Di tonga-tonga ni bangso namion. Nang liling naing bituhan patupaw ma ima pemilu
di tanggal 10 Februari, paso-paso Tuhan. Padahal tu anak keparmaran, padahal tu anak kasakat ni sibolis, padahal tu anak kekejahatan, alai sudema Tuhan bangsa nami, nang akka instansi, nang pinili mi Tuhan. Mengulahon di bagasan kejujuran, unang adong penipuan, unang adong kejahatan, unang adong beli Tuhan, diakka ima na mangulahon hisap-hisap ni daging, dosa Tuhan, dome, alay porsedo hami Tuhan, nungay kukumulay hami, di sude organisasi, di sude ng instansi ni pemerintahan mo Tuhan, ima campur tanganmu, kejujuran, keadilan, kebenaran, lama buan, kesatraan di tengah-tengah ni bangsa namion. Alani pasu-pasu Tuhan, polisi, TNI, sudi Tuhan akka PNS, nang sonya ka swasta, sudi nang akka lembaga-lembaga, jalaho Tuhan nama sumasu, ang giyak buhay Tuhan, di bagasa dami na siya koy. Songoni manang presiden nami, laho manguluhon, bangso Indonesia tapasama piliata. Tunggu nang
Ayo saya las jongjok kita. Rade situ Tuhan, nanai taku pon muato. Rade nang diwa Tuhan, siala sonon butoto. Bernito di tao Tuhan, pasay undo sab sasudi. Tungunang paujat ibana, saja kon pakokop nai. Katangnya kemat pelian natapapungom martangyang mahitang. Ale di bata amanami na di bano gijang. Odo haroni salukut sile ko leo na dinggando na solibaso na munitus. Basa tayo masyan nasa nanimutami pilan nami tuon. Sejala may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may. Jala ramoti asaw para sa kami pilianom. Pati bulor jom mutong-atongan ni kuriam do di portibion. Buhay marokan namin markite ito to dim. Asalam tadami godang ni sileo-leo mitu kami. Asalam kirkir madok mau lihat itu om. Markite iti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasana dilewat tu diru di padaku. Hosana tu bukti rudi salut artaku. Apa saat itu nasut satu kudu. Alia manami na di bonagijang. Say pinarbadia magwarm. Say romaharajom. Sesau malomo doham dito sulit managijang. Lehom matu ham sulit ngudun siapari. Sisa madosa nami songo panisa nami. Di dosa nongon nama dosa tuhami. Unak kami tegitu pangujunan. Palu amahami sian pangagom. Ai ho dona puna arajan duta gukon runi rasamu saleleng di leleng na amin. Di pasu-pasu dada diramoti Tuhan debata mahom. Di sodaku Tuhan debata mabuhina tuho jala asi marokana midahom. Di dopaku Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaur hom madamena tutod di munabi. Amin. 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 716 ya. Tujuh satu enam. Lupa ya. Yap. Di nama lulusan dok ngoluon gok dona marsagale buan sinondang tuna holomi
margugumu se bahen mau panitianmu pasu-pasu mabar wai ale tu aku patu pama main pasu-pasu tudongan sude. Sai baritahon Yesus na burju tuk mane sodosai asa persea di Yesus tutu dengan